Oke guys, kali ini saya berada di Caplokan. Kita mau jalan-jalan, yuk. Oke guys, ketemu lagi bersama saya Darmato. Saya sedang berada di Sal Induk Cibaya. Oke, inilah dia Caplokan nih. Tempatnya anak-anak muda pada nongkrong nih. Oke. Ini dia, Mas. Oke guys, ini teman saya Hari Murti. Inilah pemandangan Caplokan indah. Ada dunia milik berdua. Oke guys, ini dia bendungan Cipanas Caplokan. Lihat cewek-cewek yang sedang menikmati makanan. Kita lihat pintu air. Oke, waduh, oh iya. Tapi saya sangat disayangkan sampahnya, boy. Ini dia jembatan kuning yang berada di Caplokan, tempatnya orang pacaran, anak muda zaman sekarang. Kita lihat pemandangan yang indah sekali. Mantap guys.
sekian dulu dari kita. Tadi saya sudah keliling Caplokan. Ini saya mau pulang nih.